Many apprentice person here there. Miss Jumano. Person make a bokro no. Person me Juma then bit moja bre. Eminya was a mina. And so near Kosi. He said, "Edaminu, I dank it." Said, "Them boys some put there. Dank it to a bio." Friends, I said, "Kai mikro mikro kameka say jaya dan." Akuma FM. Yeah, renting there and easy. Renting no. The bre. Yeah, boy for Mazi. They say 2 years. They say rent 35 million. I mean, so me buy Juma. Me buy Juma. My master. I'm 20cedis. Now 20cedis here. I'm me. Me decide. I'm the same at all. Now 2 years and now some I'm be 35 million. I say, me time so a. I say me kuro man. I say me ko. Say the heading. Na duane kuro be di kura no. Enye easy. Na duane de be koya no no. Iti me buy me say me tobo fruit. Me 5cedis. Na me tobo fruit 5 cedis na me nua bi baako. Na me di baako am di gina yi. Iti anwumre me twen be 4. Na ma pass yo ma me bi ton gobe e wo ho. Ma kwaje gobe no. E no so be 7cedis. Me di wi say me nua etumi yam o. Etu o me yam. I say nusu na eji. I say ade me dia kwakoda sa. Isi ade esra ba no mo ye. Na ebre. Ti na ma me nua bebre asan dwane ko. Ye ba yesi nipa be 7 isi aka men ko a obi akọ isi o ntimi nso mani apprentice person ye de misu adwuma no mpese me kwa akọbọkro no pese me ye adwuma den bi moja ebre eminya ne wose eminya nso ye kosi isi edaminu edan ke se edan boy so mpo de edan ke to bi o fence se kai mikro aka mega se dwa edan nso ye 35 million 2 years na we nya me gina e ni me ye boy na me ye me 35 million the bia so mam 20cedis ye medin su o mo di mi nyode calculate ma me ahwa ye sra ba na omo waye pa ya sa dia da bi ebre Akuma FM 87.9 Kumasi.